Хӕххон аграрон паддзахадон университеты абон сбӕрӕг кодтой фыццӕгӕм курсы студентты бон. Уымӕй уӕлдай ма ацы аз ахуыргӕнӕндон бӕрӕг кӕны йӕ 100 азы. Университеты ӕнусон юбилейы, стӕй ахуыры фӕндагыл кӕй ӕрлӕууыдысты, уый фӕдыл фыццӕгӕм курсы студенттӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта университеты ректор Темыраты Виктор. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм ацы аз алы факультеттӕм ӕрбацыд 1500 студенттӕй фылдӕр. Уый та ректоры хъуыдымӕ гӕсгӕ ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ахуыргӕнӕндоны царды хъӕугӕ дӕсныйӕдтӕ кӕй райсынц. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты сарӕзтой концерт. Бацархайдтой дзы ансамбль «Горец» ӕмӕ студенттӕ сӕхӕдӕг. Мадзал у ӕрвылазон. Студенттӕн бон радтой, сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ сын кӕм ӕвӕрдзысты, ахӕм чингуытӕ. Ачи бон ӕгас новобранецтӕ ка нцӕ, хеуони дӕр ӕрбахудтан ӕма сӕ базонгӕ кӕнджиан коллективи хӕццӕ. Абони онгти син уже ахургӕнгутӕ сӕ наставниктӕ, алли группӕн дӕр ес наставник. Ма сӕ базонгӕ кодтонцӕ университети сӕхе куд даргӕй, чи помещение нӕмӕ ес, чи библиотека, спорткомплекс, ӕндӕртӕ, чидӕриддӕр нӕмӕ ес, уони хӕццӕ. Ма сӕ идарддӕр ба иннӕ студентти хӕццӕ дӕр зонгӕ кӕнунцӕ. Ма уже райдӕдтонцӕ мах куд цӕрӕн университети, хеочи царди сӕхе ӕвдесунцӕ. Абоны концерт мӕн тынг фӕцыдис, уый тыххӕй мӕ первокурсниктӕ нӕ сарӕзтой. Мӕ ам ахуыр кӕнын мӕ тынг фӕнды, уый тыххӕй мӕ цы факультетмӕ мӕ фӕнди, уырдӕм бацыдтӕн ӕмӕ мын дзы тынг цӕуа.